Thaurai khou Ravguangc rui tingpuk khatni kandih khatni mi khou naimei guayna damclou e. Ravguangc rui damcloumei guay ta zauc pwkhou charyn e. Ravguangc rui damcloumei guayna hei gay e. Ramh guayna rui kapumtan khatni karamh gay lialou e. Ravguangc rui ramh bangc guay khatni khouringh guay damclou e. Khamh khou kandih niang khou rui maansei damclou the. Kanukuang khou kathiu mbunlouna kakhang ringhmei tiilou the. Kazanc Adam twna kau the. Hei tangv Ravguangc rui Adam nakpei raw lana mi khou tei rui kanow khatni kapamv khang tumei damclou the. Kata Eve twna kau e. Kamei lev bam chamc nuh khang Ravguangc rui kanei khou katuang lulung asaekc tiilou the. Kanei neihlana pikuan gaymei khou Ravguangc lev lungc bam khwan e. Ravguangc rui kanei khang pikuan gaymei Eden twna kaumei akhat damclou khwan e. Mi khou tei ryanramei khatni theihmei maek e. Ravguangc rui Adam khou sa the, pikuan khou naimei tingthay guay tu nuh e, tiki akhat thu tu nuh mak ge. Mi bang thay tei nangnei tu e thei nangnei thei puni. Tiki neih khat Seitaan rui Eve ta nthiam the. Kamei mi thay tei reyna tu the, kumna kaganv ni tu the. Kanei Ravguangc lat ta suang Seitaan lat ta lwm the. Mi ding khou tei Ravguangc lev kanei ntamv the. Kalam thu Ravguangc thu nthanmei e, kumna paapcmei kamei lev bam kariu nuh mak ge. Ravguangc rui Adam lev Eve ta Eden pikuan khou rui alay pat the. Ravguangc lat piu makpui zaeng rui kanei zakmei ariu the. Latliammei thay tei Adam lev Eve khatni kanei kikta guay khou ryanramei khatni theihmei kailou the. Maansei tei kakhuay guay kuaklouna, khuay mat guay kuaklouna, kamei lev bam kariu dat khang chamdaloumei raeng Ravguangc rui nthanmei lat khou lialou e. Ravguangc rui katuang raeng asaekc Abraham khou ndauhlou khwan e. Abraham Ravguangc ta lwm e khatni kalwm e. Kata suaihiamlou khang khatni kapaan rui zaat guayna ta suaihiamlou khang Ravguangc rui kakhou nrianlou khwan e. Kakikta duipui sining zu khatni tingpuk gaanvchuangc azu tikinglou khang nrianlou khwan e. Abraham Ravguangc ta lwm e. Karamv lwm ta pianna Ravguangc rui kata ravchaptatmei twna chaklou e. Kata lwmna kalat piu puni dini twmei neih khat kata nchan khwan e. Kanac ta lana khaeng khang Abraham khou sa khwan e. Ravguangc rui kakikta hei zu tiilou nimei kiu, mi akhatnamei nac khou rui e twmei Abraham thay e. Tiki kamei Ravguangc ta lwmna piu the. Kumlana kanac ta swluaina khaeng khang kamei chamdanv the. Ravguangc rui sa the, Abraham, mi nac ta tei swluai rio. Nang ata ping e khatni alat piu e twmei ai thay the. Khoutei Abraham kadaeng khou lauziu si kachei thingrau khou gawna ding bammei ta how the. Lauziu si tei nimna kanac phaan khaeng the. Abraham nac phaan lauziu si khaeng khang Ravguangc rui tiiloumei rui kamei maansei ta nzian e twmei lialou the. Karamzian hei pu gaymei rui kanac ta nzianmei ramzian e. Maansei phaan khaenglou nimei katuang raeng Ravguangc rui mi khou hei lialou the. Kaniw paap guay khatni zakmei lagatlou khang, Adam kikta guay phaan theiclou khang, pac maekmeipu ta ndiu guang puni twna reydau muhzwng nunc khou Ravguangc rui dinclou khwan e. Mi khaengloumei paan rui kakhou lwmloumei guay lungc kariu dat khang chaeng laalou puni. Muhzwng nunc rui mipu ta hei Messiah twna kau e. Meic nunc ta gulou khang khatni Ravguangc zanc khou tingsaeng kaniw guangc sw khang Ravguangc rui ndiu guang puni twna kaniw sa e. Messiah rui talou nimei khatni kakhou swlou nimei guay kamei guangmei hu tingkum phay phay khou rui dinclou the. Nang Anac Mpouh e twna Ravguangc rui Messiah ta sa puni twna muhzwng David rui sa e. Twna liuchang kapumc ritna mpouh puanc puni twna muhzwng rui dinclou e. Mi na hei Ravguangc ta mbaanv khou lialoumeipu tingsaeng Ravguangc lat e. Messiah hei Bethlehem khou puanc puni twna ni muhzwng nunc rui hylou e. Kaniw guangc swna kuniam tuang a Jerusalem khou gut puni twna ni muhzwng nunc rui dinclou e. Kapam diangmei rui kata zuanc tu puni twna ni hylou e. Messiah rui kapanty tiipat puni twna muhzwng nunc rui salou e. Muhzwng nunc rui Messiah ta Meic Nac Mpouh twna kau e. Kumna kamei Ravguangc daeng khou guang puni khatni zaat guayna ta tingsaengzaeng sin bam khang Ravguangc rui kakhou ngamv tii puni. Tingkum 20 hu thangc gaanv khat kazanc Jisu twmeipu lungclou khwan e. Muhzwng nunc rui Messiah lam khou dincloumei kiu Jisu khou hei guang tangc tha. Mi film khou hei Jisu thow cho twmei khatni kamei rui saloumei khatni taloumei asaekc nthanmei lat khou hyloumei lelou tuang e. Mi film khou meic gaanv khat rui Jisu swna talihlou e. Mi hei swbiumei gaanv khatna sini mak ge. Tiki meic nunc Jisu lam kathayna thay nuh khang khatni Ravguangc rui nrialoumei suaihiam laa khang talihlou tuang e. Nzianmei Theophilus, pat kanmei kaling tei nthanna thay khang, mi pat kanmei lam tei kaluan swna, ai rui nang khou mi khou hei hylou tuang e. Kaisar Augustus rui Rom tuang guang daihmei khatni Herod daihmei rui Judea tuang guangc sw bammei dau, Ravguangc rui Nazaret kaidaimei twna akhat khou katuang baanchara ndiu guang e. Mi twna zanc kiu Meri kau e. Ping riu, Meri, Ravguangc rui nang ta nzian e. Nang pum nritna mpouh akhat puanc puni, kumna nang rui kazanc Jisu kau puni. Akumhmei tuang cho? Ai twna di ki? Nang khou Bumaengh Nthanmei guanglou puni, hei zaeng rui Nthanmei Nac ta hei kauh liangmei Ravguangc Nac Mpouh kau puni. Kaguangcdic nganvmei nai lak ge. Kumna kadat datna kapumc nrit bammei kasuan rey Elizabeth ta ariu khang Judea tuang kaidai akhat thangc Meri tat the. Elizabeth! Meri! Akana Meri! Nang hei ntumei pang khou sangay liangmeipui e. Nang rui puanc nimei nac hei sanggaymei nac e. Nang rui ata kaw rap khou tei, alungc khou naimei ngana hei nilana kasuamh thau the. Abumaengh rui Poubauhmei ta thuan e. Ata guloumeipu Ravguangc khou abumaengh neihla e. Ntaw rui thauna meic kin guayna rui ata sangaymeipui kau puni the. Nazaretmei guay, mi hei thaylou! Kaisar Augustus tuang latdanv theilayna Galili khatni Judea khou lungc bammei guay zanc hy puni the. Nganvmei guay, kapu kapouc puatmei namdai khatni kaidai khou zanc hy ni nai Kumna Meri Judia tuang Bethlehem khou, kakhamv Joseph lev zanc hy khang tat the. Tiki kanei khang Bethlehem khou kai mak khwan e. Kanei banglou nuhmei bam kiu liumei guay kaina khwan e. Ntauh mi khou tei, lauziu gaenghmei nunc rampuk khou zingbangc kaniw lauziu nkhwan bam khwan e. Khoutei Ravguangc baanchara guang a, kaniw daeng khou Ravguangc hym rui tiigalou the. Asei hei David kaidai khou nangniw ta guloumeipu, Khrista Poubauhmei puan the. Guay kuak khou lou bammei ngasatna ta zauh khang, lauziu gaenghmei nunc tei katumc a tat the. Kumna liuchang khou rui puatmei, guloumeipu puatmei gaychamv hei kaniw rui dinc rey liangmei sw the. Neihdak akhat tang, ngana tei giruapmei ganv tangc pwkhou, kazanc Jisu phuaklou the. Kumna kata Poubauhmei khou katlou khang, Joseph lev Meri rui mi ngana ta tei Jerusalem thangc phungc tat the. Khrista ta how mak san kamei thei ni tu ramh e twna, Bumaengh Nthanmei rui kakhou latryan swloumei, meic gaymei khatni ravning thukmei ganv khat ravkai khou tei bam khwan e. Kazanc Simeon kau e. Poubauhmei, nang lat theilayna nang bangc ta chuzaenghna titatlou tho. Kalam thu nang tuang guloumei amik rui how the. Mi hei Ravguangc rui kapahloumei na e. Nang nai ta suaihiamlou diu. Mousi tuang riakdanv theilayna ta nimei thouc guay luailouna, kaniw Jerusalem patlouna Nazareth khou guang dat the. Jisu tingkum 12 tangc pwkhou, Joseph lev Meri rui kata kaanpatmei ngai khang Jerusalem thangc nduangc kei the. Kamei tat bam khung de twna ning a, kaniw kai han dat the. Tiki Jisu thu bam du the. Kanei kaidai khou han guang datna kata ku the. Kumna neih thumh nungc, rabbi nunc khatni gandai nunc lev ravkai khou dungc bammei ta ariu the. Mi kumhmei lat than bammei hei thouna cho? Kamei Nazareth thangc rui e, kamei amaan the twna anei phu bam the. Kata kuaklou o. Kalat chumei guay hala la the. Abungc, tabui swna nang heikum bam tu cho? Nang pu anei lungh ryanrana nang ta phu bam tuang the. Tabui kumna ata phu bam tu cho? Ai apu taanv taanc puni twmei na nai thay mak nga cho? Kumna kamei kanei lev Nazareth khou guang dat the. Kumna ningting, kasaeng kadai khatni Ravguangc lev maansei rui nzianmei khou daic thau the. Guangc daihmei Tiberias guangc tumei 15mei kum, Pontia Pilat rui Judia tuang guangc khin, khatni Herod rui Galili sinmei, khatni Anna lev Kaiapha rui tingku sw bam khou, tazik ramv khou John khou Ravguangc lat guang the. Kumna kamei Jordan daeng khou naimei ramv guay khou guang a, paap kuaklou khang, lunghlaihna duilup khang cham dinc the. Nangniw paap khou rui lunghlaic tho, kumna duilup tho, Ravguangc rui nangniw paap kuaklou puni the. Muhzwng Isaia tuang buk khou mi hei hyloumei kumcna, tazik ramv khou gaanv khat kauc bam e, Poubauhmei khang chaeng chamdanv tho. Kamei tat khang chaeng sw nting tho. Kabaek guay sw padiklou puni. Zingbut khatni luangbut guay sw kazaeng puni. Kalikmei chaeng swn ting nina e, khatni taratmei chaeng swn diau nina e. Kumna maansei guayna Ravguangc tuang guloumei how puni. Aniu tabui sw nina cho? Nangniw nrui kikta nunc. Aniu tabui sw twna cho? Nkhavlou o, tabui chaeng tat nina cho, dinclou o. Thiula saplay kanei, nai naimei, khat sini makmei khang, akhat tei tii tio. Tu khang naipuimei tei tu nzan nina e. Dinhpouc, aniu dihkha kakhamei nunc e. Aniu tabui sw nina cho? Kachaeng khou rui laatuan riu. Aniu thu kumh nina cho? Aniu tabui sw nina cho? Meic kai khou rui asutna laa riu. Ganv khatna ta sini nkhuayna nkham riu. Nang tuang tanphi tei pian o. Dinclou o, nang Khrista kiu cho? Ai rui thu dui rui luplou the. Tiki akhang suang daic tapmei athei khou guang puni. Ai thu katuang pheythuap riang rih khang sini biu mak ge. Kamei rui nangniw ta Bumaengh Nthanmei lev mei rui luplou puni. Kamei laudih nruang sin e, kathai guay dikeyna napthai samh khou guanglou khang. Kumna Bumaengh Nthanmei kapumc swna akhouna kumna Jisu khou kailou the. Tingkauh thangc rui khwan akhat rui sa the, Nang hei ai nzianmei Nac Mpouh e, nang ta ai pian the. Jisu kataanv kahouh khou katingkum tamruh the. Bumaengh Nthanmei padikna kamei Jordan khou rui guang dat the. Bumaengh tei rui kata tazikramv khou zaylou the, kumna ravsic rui kata zaeng rikdei nchan the. Mi ganv lungc khou tei kamei ramh khat sini tu mak khwan e. Kumna ravsic rui kakhou sa the, Nang Ravguangc Nac Mpouh e thei, mi tauc ti hei tian guan khang sa tio. Hylouna nai e, maansei ntianna rui ringh mak ge, tiki Ravguangc lat guay tei rui de. Khoutei ravsic tei rui kata phungc kuna, kading khou kandih guangcdic guay lialou the. Mi pumtan khatni lanv guay ai rui nang khang tii puni. Mi guay akhang tiilou the, kumna ai rui tii ni nimei khang tii nuh the. Nang ata kaloumei thei mi guay hei nang khang the. Mi hei hylou e, Poubauhmei nang Ravguangc ta kalum nina e. Kumna kasiam ruayna sw nina e. Mi tangv kata ravsic tei rui Jerusalem khou nduangh guang a, ravkai tuang kauh liangmei tuan khou lou the. Nang Ravguangc Nac thei mi khou rui cham kai o. Kalam thu nthanmei lat rui sa e, nang ta kakalou khang Ravguangc rui kabaanc saran diulou puni. Nang phayna sini ntauh khou kabiu mak khang kabaanc rui nang ta kapuanglou puni. Nthanmei lat rui sa e, nang Poubauhmei nang Ravguangc ta nchan lak nina e. Kumna kamei daic thaumei bam Nazaret khou guang dat the. Hi. Hi. Kumna Sabbath neih kamei kacha sw bammei kumna synagogue ku the. Muhzwng Isaia tuang latchiam akhat pa khang katan diu the. Poubauhmei Bumaengh akhou bam e. Lungcsimei khang gaychamv phungc guang khang kamei rui ata kapahlou the. Bangcloumei nunc ta rilou khang khatni miktiatmei nunc ta tihowlou dat khang ata ndiulou the. Sinzin bammei nunc ta mpatlou khang khatni Ravguangc rui kamei guay ta gulou nimei ganv guang the twmei kau ndauh khang ata ndiulou the. Kamei sa sui e. Mi Nthanmei Chiam hei asei guang tang the, Nthanmei Lat pa pa khou tei. Nthanmei lat guang tang thi a? Messia na rui mi latryan aniu akumna thay nina. Nangniw akhou mi lat sa hei suai mak nga sa puni, mei pa le, nang rana nang ta tigay o. Nangniw mi hei ni akhou sa puni, nang nang tuang kaidai khou taan o, nang Kapernahum khou talou e twna samei guay tei. Mi hei ai nangniw khou sa e, muhzwng khatna ta sini karamh kaidai khou laalou mak ge. Mi lat guay hei rui Jisu kamei hei Ravguangc rui thau teiloumei, kamei nunc ta gulou khang ndiuloumei Messia the twmei tih tuang e. Mi Jihudimei nunc hei kata Messia e twna laa mak ge. Kaniw kata khou khou phay key khang sw the. Tiki kamei meic kangdai pang khou gutna, kamei tat nimei chaeng tat kan the. Kumna Galili tuang kaidai akhat Kapernahum khou guang the. Rommei rui kaniw ta sin bammei tei kabamv kathuic takhan bam khwan e. Kumna Messia guang a kaniw ta mi sinbin bammei khou rui tiiduakloumei ta kaniw kahaw bam khwan e. Nang khou chuzaenghmei nai diu, Kaipouc. Simon, nang tuang hi khou ata phungclou nuh puni dai? Nuh de. Kamei ta nina ram e ni. Aniu khou dinclou o. Aniu khou dinclou o. Aniu khou dinclou o. Jisu, aniu khou dinclou o. Huayney khang ravkai khou gaanv nei ku khwan e. Gaanv khat rui Pharisi e, gaanv khat rui dihkha kakhamei e. Pharisi tei karana dinglangcna heikumna huayney the: Ai hei aga makmei, meic guat makmei, khatni lungcmaanv makmei khang Ravguangc nang ta thuanc ku e. Ai hei mi dihkha kakhameipu tei kum makmei khang nang ta thuanc ku e. Ai neih dak khou mun thiang kanei e, ai ntaanv guangmei tuang ruh dam ti e. Tiki dihkha khameipu tei du thangc ding a kazauc zauc thau ngam makna, kamei kangaeng hiuna sa the, Ravguangc, paapcmei ata zauc nzianlou o. Ai nangniw khou sa e, Pharisi tei ramh e, dihkha kakhameipu tei Ravguangc rui laalouna kakai ta dat kan the. Karana kata tidaihpuimei ta tiiliu keylou puni. Karana liukeypuimei ta tidaiclou puni. Hi hei dui nthukmei khou katum karo. Kumna nangniw khanim khang siak mpat key o. Kaipouc, ranvsina aniw karam thangc the. Tiki khat sini nimtow mak ge. Tiki nang rui sa e tei thu, ai siak kiu mpat key ni the. Jakob! John! Jakob, John, nang nai tuang hi khou hei guang o, aniu tang khalou o, atuang o. Aniu ngam mak ge, aniu baanc padik de. Poubauhmei, akhou rui tat kan o. Ai thu paapcmei de. Pingriu, ntaw rui thauna nang meic nim puni the. Akhou guang a alan king o, alan king o, nangniw ringhmei laa puni. Kata phu taw nuh khou Poubauhmei ta phu o. Kamei ana bam khou kata kaw o. Meicsimei kachaeng pat kan diu. Ani ravchaptat makmei kalung kalai kan diu. Kamei Poubauhmei khou hei guang kan diu, kumna kamei rui kata zauzianlou puni. Kamei rui puaklou puni, nang neihlana tat pat puni, khatni chuzaenghna nduak pat puni. Kamei guang the, kamei hei khou bam the, zauclou. Jisu, Jisu, ana alu akhatnamei ta gulou o. Kaipouc, zauzianlou o, kamei tingkum 12 namei na de, hei ni kum bam the, guang ngang khalou o. Jairus, nsa di the. Jisu! Nang na alu thei the, dinhpouc ta sw katuak dat ri tho. Pingriu, lwm ra bo, kamei gay dat puni de. Kamnang e, kamei thei mak ge, ze bam de. Alu le, how tho. Kamei ramh tu khang tii tio. Ai rui sa e, mi hei ganv khatna khou si salou nuh mak ge. Kumna mi tangv dihkha kakhamei Matthew Levi, dihkha kakhamei kai khou dihkha laa khang bammei ta kamei how the. Athei lay o. Kumna Jisu huayney khang chingbut akhat khou ku the. Kumna mi zingbangc tei Ravguangc khou huayney thangc the. Kumna tingganv pat pwkhou, kamei rui latdiutatmei twna kauloumei 12 ta dinclou the. Kamei rui Peter twna khukloumei Simon, khatni Andrew kakaina, Jakob, khatni John, Philip, khatni Bartholomew, khatni Matthew, khatni Thomas, Alphia na Jakob, Zilot twna kawmei Simon, khatni Jakob kaina Simon, khatni zuanc tu nimei Juda Iskariot. Lungcsimei nangniw sangay e, Ravguangc guangcdic nangniw khang e. Ntaw nda bammei sangay e, nangniw ta tingulou puni. Ntaw kap bammei nangniw sangay e, nangniw nui puni. Meic Nac Mpouh zaeng rui meic nunc rui nangniw ta karaeng pwkhou, ganv pat pwkhou, swzak pwkhou, khatni meic simei e twna sa pwkhou, nangniw sangaymei e. Kaniw pupouc nunc rui ni muhzwng nunc ta heikumna sw kan the. 17, 18, 19, 20, akhou naimei hei di the. Heina di the twmei ntaw lungc gaymei nunc khang adih sansi cho. Nangniw amanna lungc the. Kamei lungc gay ni mak ge, mbarna di the. Ntaw nui bammei nunc khang adih sansi cho, kalam thu nangniw huayna kap puni. Meic nunc rui nangniw ta sasui pwkhou adih sansi cho. Nangniw pupouc nunc rui saramhmei muhzwng nunc ta tei heikumna sa kan the. Tiki alan king bammei nangniw khou sa e, nang ta zauczihmei ta nzian o. Nang ta karaengmei khang gayna swlou o. Nang ta siangmei khang suaihiamlou o. Nangniw ta sina swmei khang huayneylou o. Nang biang kaphi thei, kabiak akhatni nzuhlou tio. Kumna nang tuang phey suan laa kan ni thei, nang tuang thiu laa ni laa kan diu. Nang khou neimei guay khang tii tio. Meic kai rui nang tuang laa kan ni thei, mi tei neih dat ri tho. Nang khang talou pu tu laa nimei tei nang rui meic kai khang talou tio. Nang ta nzianmei na ta nang nzian ni thei, tabui zaeng nang suaihiam laa tow nina cho? Kalam thu paapmei nunc sini kata nzianmei ta nzian de. Nang khang gaymei swloumei khang na gaymei swlou e thei, tabui zaeng nang suaihiam laa tow nina cho? Paapmei nunc sini mi tei sw de. Akumhna kamei kata kahy sw ne. Akumhna kamei kata kachu to. Meic karaeng e. kiu ram e. Zauczihmei nunc ta nzian o, kaniw khang gaymei swlou o, khanglou dat khang chak mak nga tii o. Kum pwkhou nangniw khang swan dai puni, kumna nangniw kauh liangmei Ravguangc nac nunc sw puni. Kamei thu meicsimei nunc khang sini gayna swlou e. Nzian thay o, nangniw Pu nzian thaymei kumna. Aniu ta gulou o, Jisu. Latzan sw riu, kummei thei nangniw ta latzan sw mak puni. Khan riu, kummei thei nangniw ta khan mak puni. Kuaklou o, kummei thei nangniw ta kuaklou puni. Aniu ta nang chaeng khou zaylou o, Poubauhmei. Tii o, kummei thei nangniw khang tii puni. Nangniw rui tiimei dat tei rui nangniw khang ni ndatlou dat puni. Miktiatmei ta miktiatmei rui chaeng zay nuh mak ge. Kummei thei ganei khun khou keylou puni. Namik khou naimei thingpak ta kakhan makna, tabui swna nang chanamik khou nrau how bam tu cho? Aniu ta zaylou o, Kaipouc. Aniu nang ta kage nai e, Poubauhmei. Nang ta puanloumei khatni makuatloumei pui tei sangay e. Ravguangc lat chuna piumei nunc tei sangay diang e. Ai mipu ta hei thay ni e. Kamei hei Messia e twna nangniw ning bo? Mi Pharisi rui Jisu ta tingzin nap kau the. Jisu kakai thangc tatna tu khang dungc key the. Alau nunc guang riu, ta thu. Nangniw alat king o, ta thu. Kaniw hei tanc si langna tiki gaymei alau nunc de. Kamei hei khou tabui sw bam cho? Ai thay mak ge. Kamei tabui sw bam tu cho? Mipu hei muhzwng chang e thei, kata kahi bammei pui hei thow cho twmei kamei thay ni tuang e. Kamei akumhmei simei panty khou lungc bam cho twmei thay ni tuang e. Simon, kamei thow cho ai thay de. Ai nang khou pary khat raclou puni. Syan lanv guatmeipu tuang pou phunghmei kanei nai. Ganv khat rui syan kang 500, ganv khat rui 50. Kanei khang na ngam mak khe. Kumna kanei pou koulou the. Kanei khou thow tei kata nzian bu puni bo? Kapou koulou gaymeipu tei khwang the. Nang chumh the. Mipui tei nang how bo? Ai nang kai khou guang the, aphay khiu khang nang dui tii mak ge. Tiki kamikdui rui aphay khiulou the, kumna kasam rui thupuilou the. Nang ata riuna kapuatlou mak ge. Tiki ai guang rap khou rui kamei aphay kapuat bam e. Nang apy khou thau teilou mak ge. Tiki kamei rui aphay khou mundui thau teilou the. Kumna ai rui nang khou sa e, kamei hei di nzianmei lian bammei hei kapaap guay kuaklou tina e. Tiki katitna kuaklou pimei tei nzianmei katitna lian e. Nang paap guay kuaklou the. Nang ramlum rui nang ta gulou the, chuzaenghna ta tho. Ravguangc guangcdic cham dincna Jisu ngin tat the. Kaziap 12 ni lay tat the. Khatni simei bumaengc nunc khou rui tigayloumei ntumei nunc, Magdalene twna kawmei Meri, Herod kai khou tamthiumei Khuza now Joanna, khatni Susana. Tiki Rommei rui laumei Galili sinmei Herod rui duilupmei John ta kangkai khou lou the. Kalam thu kachana now ta kaumei zaeng kata lu tina e. Gay the. Aniu Nain raengkat khou guang pwkhou thei puanc pat the. Theihmei tei meipui nac mpouh akhat namei e. Jisu kata how pwkhou kalung khou nzianmei padik the. Kamei rui takiu ta kahina sa the, Nganv na le, thau tho. Khoutei theihmeipu tei thau dungc the. Kata kapui khou tiilou dat the. Kakhou mi lat hei than o, John rui guang puni twna saloumeipu kiu nang cho? Ramh mi thei baihmei di hi ni. Kaipouc. Kaipouc. Guang nimeipu kiu nang thini, ramh mi thei baihmei hei ni than khang duilupmei John rui aniu ta ndiu guang tuang e. Nangniw how kanmei khatni chu kanmei guay tei raclou ti tho. Miktiatmei how the, pheybaumei tat the. Alam khou lwmsimei makmei tei sangaymei e. Ata puan thaulou o. Apou khou dungc tho. Tau nang how tha. Ai Jisu ta how the. Lau taanhmei ganv khat kathu nrau khang pat the. Kamei kathu nrau pat khou asaekc zaengluang khou keylou the, kumna phay rui ni bin the. Nruayna rui khuaitu kan the. Asaekc tauh ding khou keylou the. Kabang thau pwkhou niang rau tina mi tei thei kan the. Kathu asaekc sauh ding khou keylou the. Kumna sauh bang nunc thau kazauh the. Kumna kaniw ta zinluai the. Kathu asaekc kandih gaymei khou keylou the. Kumna kabang thau patna kathay nthai the. Kathu phay khat nthai the. Kaipouc, meic kangdai bam ti thei tabui swna latgiam sa tu cho? Ravguangc guangcdic tuang ntheihloumei lat nangniw khou thu ndauh dilou tuang e. Tiki baihmei khang thu latgiam rui dinc the. Kaniw zauc sini how mak khang e. Khatni nking bam sini thay mak khang e. Latgiam kaba tei mi hei e. Kathu tei Ravguangc lat ta the. Chaengluang khou keyloumei thu nunc kiu thu kaniw chu the. Tiki kaniw lwm a guloumei laa mak khang ravsic guang a lat tei kaniw lung khou rui laganv kan the. Tauh ding khou keyloumei thu kiu thu lat tei chuna neihlana laalou the. Tiki kaniw maan mak ge, kaniw mata khatna lwmlou the, kumna nchanmei guang pwkhou kaniw bou kan the. Sauh ding khou keyloumei thu kiu thu lat tei chu the. Tiki mi panty khang lung gaymei, lungc gay amanmei ta kahawmei rui zin the. Kumna kathay nthai mak khe. Kumna kandih gaymei khou keyloumei thu thu lat tei chu lana kalung khou rilouna piu bampuimei tei e. Kumna kaniw kathay nthai mak san tut mak ge. Aniu maibungc danna gumbinlou mak ge, laeng bangc khou ni lou mak ge. Kamei katiang khou dungclou e, guangmei guay mi riu tei how khang. Nkamloumei guay laa pat puni, khatni gumbinloumei guay phu patna gaanhmei khou laa pat puni. Nangniw chumei tei ramh thay o, kalam thu naimei khang ta tiilou gay puni. Tiki makmei khang thu kakhou nai e twna ningmei katinna tisini laa pat kan puni. Ringhpouc, nang pui khatni nang kaina nunc nang ta ariu nina kaizaeng khou ding bam e. Apui khatni achana nunc thu Ravguangc lat chuna piumei nunc ta the. Neih khat, Jisu kaziap nunc ta nduangna hih khou gutna sa the, Aniu zeihlat paeng thaeng tat kho. Kumna kaniw tat bam khou kamei zip the. Kaipouc! Kaipouc! Jisu! Aniu thei puni the! Dui kamuat gut the! Aniu lip puni the! Nkhavlou o! Kaipouc! Nangniw ramlum tabui tei cho? Galili zeihlat paeng akhat thangc Gadara khou kaniw guang the. Jisu, Kauhlingmei Ravguangc Nac Mpouh, nang ata tabui sw nina cho? Ai nang khou huay e, ata sw kasihlou rio. Nang zanc thow cho? Legion, Poubauhmei aniu huay e, aniu ta khun khou phaiclou rio. Guang nunc khou tei aniu tei ndiulou o. Guang nunc khou. Hei! Guang ta tho! Ding o! Ding o! Kumna ravsic nunc mipu khou ta rey patna guang ta tho! Guak nunc khou gut the. Mi khou rui ta kano! Nang duai sinmei mei, aniu khou rui ta kano! Mi bam khou rui ta kano! Ta kano! Mi khou rui ta kano! Nang thei ai lay tat ni. Nang thei ata titatlou o. Nang kai tat dat tho. Ravguangc rui taloumei tei raclou ti tho. Jisu lev kaziap nunc Bethsaida khou pat dat the. Tiki meic kangdai mi tei thayna kathei lay the. Tingzin nian khou Peter rui sa the, Kaipouc, meic nunc ta ndiu kan tho. Kaniw mi daeng khou naimei nam khatni loukai nunc khou tatna, tu khang khatni bang bam phu tat kandiu tho. Mi hei meic lungh makmei bam de. Kaniw tu khang nangniw rui ramh khat tii tio. Aniw khou ntiandum panguh le kha kaneina nai e. Thuanc ku e, Poubauhmei aniu Ravguangc, mbaanv kaipouc, kandih khou rui tak tu tiiloumeipu. Meic lwm mak e ta. Ai thow e twna meic nunc rui sa bo? Nang duiclupmei John e twna gaanvsaekc rui sa e. Baihmei rui nang Elija e twna sa e. Baihmei gaanvsaekc rui rey nungc muhzwng akhat guang dat tina e twna sa e. Nangniw thu ai thow e twna sa to? Nang Ravguangc tuang Messiah e. Mi hei nangniw sa pat nuh mak ge. Meic Nac Mpouh ryanra daihmei ariuna kata ganv pat puni, kata swluai puni, tiki neih thumh tang kamei ringcthau dat puni. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Nangniw athei lay tat puni dai? Ai nang thei lay puni de, kaipouc. Tiki reymei khou ai tatna akai khou kadihlou ni he. Guayphu sinna lau suanga theizian rihpuimei tei Ravguangc guangcdic khang biu mak ge. Thow puni athei lay ni thei karana kata amuh nina de. Tingmei pum katuang thei chau phungna athei lay nina e. Kapanty daic khang swpuimei tei mi tei maan puni. Thow puni kapanty akhang amaloupuimei tei mi tei daklou puni. Thowkumhmei kandih kapwm hei la sini, kabumaengc ama ni thei kakhang tabui gaengna cho? Alam khatni alatlam khou zakpuimei khang tei, kamei pu hym khatni nthanmei baanchara nunc hym khou kahymdaihna guang pw khou zak puni. Kaling sa tuang e, kaniw Ravguangc guangcdic how maksan theilak nimei mi khou hei gaanvsaekc nai e. Can hide from its heat. Khoutei Jisu rui John lev Jakob khatni Peter ta nduangna huayney khang zingbut khou ku the. Kumna kamei huayney bam khou, kazauh gualih pat the, khatni kaphey baanv phwan tita ta pat the. Thay mak daeng a ganv nei kata kachu bam the. Kanei tei tingkauh hymdaihmei khou rui guangmei Mousi le Elija e. Nang rui Ravguangc tuang raeng tiguang thuilou puni the. Nang Jerusalem khou thei puni. Kaniw tat dat kan khou Peter rui Jisu khou sa the, Kaipouc, aniu hei khou bammei gay the. Aniu pheykai kathumh kasiamh ni the. Nang khang akhat, Peter sa tangc khou, Mousi khang akhat, muang guang a kaniw ta guamliam the. Elija khang akhat. Khoutei ziap nunc tei ping the. Muang khou tei rui sa the, Mi hei kapaloumeipu Anac Mpouh e, kalat nking o. Dinhpouc, Dinhpouc, nang khou huay e, ana ta zauclou o, kata nkhavlou na ro. Kamei hei ana kalu akhatnamei e. Mi ti hei alay palou khang nang ziam nunc khou sa the, tiki kaniw ngam mak khe. Hei, lwm makmei khatni mbiangmei meic kin, ai nangniw lev asan bamna khaeng bam nina cho? Kata hei khou lou guang o. Kazauh ni ganv ta the. Charynmei tuang e. John rui kaziap nunc khou nchamloumei kumna aniu huayney khang nchamlou o. Nangniw huayney khou kumna huayney o. Tingkauh thangc bammei aniu Pu, nang zanc nthanmei sw diu. Nang guangcdic guangmei sw diu. Tingkauh thangc kum kandih khou ni nang ningmei sw diu. Aniu khang tingmei pumtak tu tiilou o. Kumna aniu paap guay kuaklou o. Aniu rui aniu pou phungmei guay ta kuaklou the. Aniu ta nthiammei khou zaylou riu, tiki simei khou rui aniu ta gaeklou o. Nai o, nangniw laatow puni. Phu o, nangniw phu tow puni. Nchau o, nangniw khang kaikhamh laalou puni. Kalam thu neimei guay laatow puni. Nangniw phumei guay phu tow puni. Khatni nchaumei guay khang kaikhamh laalou puni. Pu nunc, nangniw nac rui kha nei pwkhou, nangniw nrui tii puni dei cho? Ruaidui nei pwkhou raga tii puni dei? Nangniw hei di si sini, nangniw nac nunc khang gaymei tii e. Kummei thei kakhou neimei guay khang tingkauhpu rui Bumaengh Nthanmei tini ranv pw lang a cho? Mi hei ai nangniw khou sa e, nangniw tabui twna lungc nina cho twna kakhanh bam riu. Khatni tabui nsuai mba nina cho twna lung gay riu. Kalam thu, ringhmei hei taktu suang, khatni pumh hei pheyban suang nthuk e. Agak nunc ta kakhanh zauc o. Kaniw lau tat mak ge, samh ni mak ge. Tiki Ravguangc rui kaniw ta tiitu bam e. Nangniw thu nruayna suang adih kungmei cho? Nangniw lung gayna thow tei, nangniw panty tisaeng ngammei naina cho? Mi kumhmei launa sini nangniw sw ngam mak ge thei, tabui swna lung gay bam nina cho? Lily nunc ta zauc o, kaniw akumhna thau bu cho twmei. Tantan mak ge, lang ni ruai mak ge. Tiki Solomon sini mi kumhmei akhat tei kumna karuh tang kan mak ge. Ravguangc rui nthuan thauna mei khou phaiclou kani mang ti sini heikumna karuhlou e thei, kamei rui nangniw ta thu adih mbuna karuhlou puni cho? Hei, lwmmei nthiammei nunc, aniw ramlum tidailou o. Nang ganaeng thu dih lwm e thei, mi thingbang ta nang rana phuay patna duipui khou thau o, tw ti thei, mi tei nang lat piu puni de. Paap sw khang thiammei thu suai mak nga guang puni. Tiki kakhou rui guangmei nunc tei sansimei e. Kamei rui mi nthiammei akhat ta paap tiswloumei suang, kaguang khou nariak tau ntalouna duipui khou phailoumei rui kakhang gay ta e. Ravguangc guangcdic tabui le kira khou cho? Mi hei kumhmei e. Gaanv khat ganaeng thu lana kalau khou linglou the. Mi tei thauna thingbang guan the. Kumna kasi khou nruayna nunc kabou duan the. Kamei sa bammei ai kabah thay mak ge. Tabui swna nang dihkha kakhamei nunc khatni khaloumei nunc lev tuzang kariu bam tu cho? Pumh gaymei nunc mei pa kage mak ge, nawmei nunc khang na de. Ai guangmei hei ravchaptatmei nunc ta kaw khang ramh e, tiki khaloumei nunc ta de. Guangcdic lam khou dinclou dat ro, baihmei ni nai di hei. Pingriu, nthiammei lauziu pang, nangniw pu rui nangniw khang guangcdic tiilou ni e. Nangniw tuang zuanna mi syan tei lungcsimei khang tii tio. Kasi makmei syan khou khou kachwnlou o, khatni tangkhin dat makmei tingkauh thangc lanv ri o. Mi khou tei kaihouhmei guat ngam mak ge, nthumh rui ni sw kasi ngam mak ge. Nang lanv naimei bam khou tei nang lung ni nai bam puni. Meipui, nang ravpuat khou rui nang duak the. Zauclou, zauclou, kamei gay dat the. Mi hei srin e, kamei gay dat the, guang zauc tho. Thuan, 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 thuan ku e, Poubauhmei ta. Tingkum 18 Ravguangc rui gaenglou diu, Rabbi. Aniu taanv taanv khang zaeng charuk nai e. Nangniw ta tigaylou khang mi tingmik nunc khou tei guang o. Sabbath nai ramh e. Gay lwn swmei nangniw, nangniw tuang guay ramhmei thei, puaniam ta dui tizang khang Sabbath nai bat pat e. Tingkum 18 Seitaan rui banglou bammei Abraham namei khou hei bam e. Kata Sabbath nai rilou nuh mak nga cho? Gaymei dinhpouc, ringcsuangmei laa khang ai tabui sw nina cho? Tabui swna ata gaymei kaw tu cho? Ravguangc na ramhna gaymei ganv khatna sini mak ge. Nang latdanv guay ta thay e. Lungcmaanv riu, meicdaw riu, saramna meic kai ta nkham riu, nang pui nang pu ta chakhwang sw o. Ai alau dauc rui mi latdanv guay hei piu guang di the. Nang taanv khang akhat nai di he. Nang tuang naimei guay ta zuac lana syan tei lungcsimei khang tii thiu. Kummei thei tingkauh thangc nang khang lanv nai puni. Mi tangv guang a thei lay o. Aniu lanv guanhmei de, lungc gaymei de. Lungc gaymei Ravguangc guangcdic gut khang adih kung kan tu cho? Lungc gaymei Ravguangc guangcdic gutmei khang suang guay kuan mpitmei khou gutmei rui siu e. Thow rui guloumei laa ngam nina? Maansei khang nuh makmei tei Ravguangc khang thu nuh tu rana de. Akumhmei ganv khou guang puni cho? Ravguangc guangcdic kiu. Ravguangc guangcdic thu mik rui how ni tu ramh e. Mi khou thu nai the, zauclo, twna sa ni tu ramh e. Ravguangc guangcdic thu nangniw lungc khou nai the. Mi na mpouh tingmik ta how nimei ganv guang puni, tiki nangniw how ni tu ramh e. Ting palik tina kandih tintow gaanv tangmei kum, mi na mpouh tingmik nungc ni mi tei kum puni. Tiki mi meic kin rui ganv pana kamei mpeyna ryanra puni. Riakdanv tuang katitnamei akhat amaanmei suang, tingpuk kandih amaanmei rui siu e. Ai rui sa e, nangniw how kanmei hei muhzwng khatni guangc mpeyna how ni khwan e, tiki how kan mak ge. Nangniw chumei hei chu ni khwan e, tiki chu kan mak ge. Aniu tabui sw nina? Nthanmei lat rui tabui sa bu cho? Mi kaba tei nangniw akumhna laa tu cho? Poubauhmei nangniw Ravguangc ta nang lung kapwm, nang bumaengc pumtan khatni lungning rui nzian nina e. Nang nang ta nzian kum meic kai ta nzian o. Nang nchumh the, mi hei piu e thei nang ring puni the. Thow cho, akai ningmei? Mi rihmei nunc ta ramh e. Kaisar tho. Gaanv khat Jerusalem khou rui Jeriko kai khwan e. Kuam tumei rui katanim the, kaphey luak the, bai the, theiduanna ganlou the. Amuh khat mi zaeng tei kei the. Kamei mipu tei how lana baihmei biak ta kan the. Mi tei kumcna Lebimei akhat ni kei the. Tat guang a zauclouna kabiak akhat thangc ta kan the. Mi zaeng khou keimei Samariameipu ni mipu ta tei ariu the. Kata how pwkhou kalung khou nzianmei padik the. Kamei mipu daeng khou tei guang a kazam khou zauh khatni thauh bulou the, kumna duamlou the. Kata katuang khouringh khou rui ginbang kai khou phungclou the. Nthuan thauna ginbang kaipouc khang syan tii the, kumna kata zauclou khang sa the. Ai guang dat pwkhou nang gualou kanmei guay tiilou dat puni twna sa the. Kaniw gaanv thumh khou hei thow tei kuam tumei nunc baanc khou keyloumeipu tuang kainingmei cho? Kata nzianloumeipu tei. Nang ni mi tei kumna taanc tho. Nthiammei alau nunc ta akhou tii guang o, kaniw ta kham riu. Ravguangc guangcdic hei mi kumhmei khang e. Kaling ai nangniw khou sa tuang e. Nthiammei alau kumna Ravguangc guangcdic laa mak ge thei, mi khou tei gut ngam mak ge. Mi na tei hei azanc khou laaloupuimei tei ata laalou tu e. Ata laaloupuimei tei ata ndiu guangmeipu ta laalou tu e. Nangniw pangc khou nthiam liangmei tei daic liangmei e. Hei, tabui swna cho, tabui sw lung kei twna cho? Nazarethmei Jisu ta patna e. Jisu! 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 David Nac Mpouh, ata nzianlou o. Ai nang khang tabui swloumei ta laa nina cho? Ai how dat ni e. How tho. Nang ramlum rui tigaylou the. Ai how the. Ai how dat the. Ai how dat the. Jisu Jerusalem thaengc tat bammei chaeng khou, kabamv kathuic khou meic kangdai rui kata ariu the. Guloumei chaeng khatni Ravguangc guangcdic lam dinclou khang meic nunc rui kakhou sa the. Mipu hei muhzwng chang e. Poubauhmei, Akaipouc, ata gulou o. Poubauhmei, aniu ta gulou o. Poubauhmei ta thuan o. Poubauhmei, nchumhmei zaeng dinclou o. Meic nunc rui kata Poubauhmei khatni Kakaipouc swna laalou thau the. Dikha kakhamei Zakaia kaumei nai khwan e, kamei Jisu ta how ni lang a thingbang pu the. Mi hei dikha kakhameipu e. Tei kathumh o, Zakaia. Ai asei nang kai khou bang puni. Akai khou? Thow kakai khou bang ni punina cho? Zakaia akumhna Jisu ta thay lana, Nking o, ai tii puni, atuang naimei guay kapak akhat lungcsimei khang, khatni ai rui thowkumhmei ta guatlou tuang nai e thei, ai tii dat puni, kadam padeih haplouna. Ai lwm mak ge, dikha kakhamei rui hanlou dat nimei lwmnuhmei lat ram e. Asei mi kai khou ringh bam guang the. Kalam thu kamei ni Abraham nac de. Meic Nac Mpouh maanmei ta phu khang khatni gulou khang guang tuang e. Nking o, aniu Jerusalem tat puni the. Meic Nac Mpouh lam khou muhzwng rui saloumei guay guang tang puni the. Kata Gentilemei nunc khou tii pat puni. Kaniw kata sinui puni, kata swzak puni, khatni kakhou ntei suklou puni. Kata bai puni, khatni swluai puni. Tiki neih thumh nungc kamei thau dat puni. Jisu Jerusalem tat khang kalung ding the. Maansei paap khang kata swluai puni twmei Jisu thay sini, kamei Jerusalem tat nimei chaeng tei tat the. Kamei guangmei ta meic mpeyna neihla the, kumna kata guangc swna laalouna kau the. Rabbi, nang zian nunc ta kham o. Kaniw rey rey bam ti sini, mi ntauh nunc rui kau thow kani de. Tingkauh khou chuzaenghmei khatni kauliangmei khou hymdaihmei. Jisu Jerusalem daeng tuang guang the. Kamei mi tei how pwkhou, mi khang tei kamei kap the. Aseina sini, chuzaenghmei chaeng nang thay khwan ni the, tiki nang thay mak khe. Zauczihmei rui dingbin nimei timei guang the. Nang tuang kaidai kanak padeih khou rui nang ta kuang guang puni the. Kumna mi raengc lungc khou hei nang ta swmuailou puni. Nang khatni nang nac nunc ta nang khou ntauh khat ruc khou akhat nsaplou bam dat lak khe. Kalam thu nang ta zauclou nimei ganv ta nang thay mak khe. Jerusalem tuang nthanmei ravkai hei kalummei bam ramhna, languatmei bam guan the. Pangu, charuk, chanei, tachat, chakiu, aruh, ruhna khat, ruhna kanei, ruhna kathumh, ruhna padeih, ruhna pangu, ruhna charuk, ruhna chanei, ruhna tachat, ruhna chakiu, 100, 101, 102. Mi hei hylou e. Akai hei kalum pui kai sw puni, tiki nangniw rui mi hei kaihowmei nunc bam tiswlou the. Kamei atuang khouringh ta kata kham o, kata kham o. Jisu ta guang e twna meic nunc rui kau ti khou rui, disinmei khatni ravchap kapi pang khou kata nuh makmei mbu tha the. Meic mpeyna kata guang e twna laa the twmei ai thay the. Guang e a. Neitumei, mangsangmei lu khatni kahowmei nunc guang, heikumhmei guang nunc mpeyna guang e, kaniw theic kan the, meic theilou dat mak khe. Mik tiat bam riu, kathei laymei gay khit khit bam the. Meic nunc kata kahaw the. Kamei guang e twna kakhan o. Nang ramh thaylou, mipu hei rui katuakmei tiipat e thei, nang rui de twna sa puni. Kamei nchumh bam nuh e. Taw Galilimei ta akhang nimei ganv the. Riakdanv tadin nunc khatni Pharisi nunc kata athungmei mbu thau pwkhou, Jihudimei pang khou kathei laymei ni mbu thau the. Kamei rui luloumei nunc tei rui ni nuhmuhmei mbu thau the. Ravkai khou bam khou, lungcsi simei meipui akhat puanri sengkang kanei kalou kanmei ta Jisu how the. Nang hei suang tii kei ngam makna? Ai nangniw khou sa e, baihmei guay suang mi lungcsimei meipui hei rui lou e liang e. Baihmei guay thu kaniw lung gay khang rui katinna tii tuang de. Kamei thu karam lungcsi khou rui naimei guay tu nimei phaan tii tuang e. Aniu khou sa o, mi guay hei sa khang nang khou tabui ngamv naina cho? Thow rui mi ngamv hei nang khang tina cho? Ai nangniw khou lat khat than puni. Akhou sa o, John khou duiloumei ngamv tiiloumei tei Ravguangc rui ni maansei rui cho? Aniu tabui sa khou cho? Ravguangc khou rui tw tini, kamei sa puni, tabui swna John ta lwm mak tu cho? Tiki maansei khou rui tw tini, meic kangdai rui taw kuam puni, John hei muhzwng e twmei kaniw lung ngam the. Tabui thangc rui guang ta cho aniu thay mak ge. Meic gaanv khat pu luai rinlou linglou khwan e. Mi tei ngemei khang tiilou the. Kamei kakai ganlouna tingsaeng nganv khang ta kan the. Kathay lamei ganv tangc pwkhou, kabangc akhat ta ndiu guang the. Kaniw khou rui katuang dam la khang, Kaniw rui mi bangc ta tei bai the, kabaanv raeng patlou dat the. Baihmei bangc khat diu guang dat the. Tiki kaniw rui kata bai the, tiizaklou the, kumna kabaanv raeng tii tat dat the. Kathumhmei bangc ta kamei rui ndiulou the. Kaniw rui kata swzamh the, kumna ndat pat the. Laupouc tei heikumna kakhan the: Ai tabui sw khou cho? Nzianmei anac mpouh kahak ta ndiu ni the. Kata thu chakhwang swlou puni mei ti the. Tiki kamei guangmei ta kaniw how pwkhou khat khat khou sa the: Mi hei kaipouc na the. Aniu kata swluai di kho, kumna katuang lat laa di kho. Aniu khou dinclou dat ro, Poubauhmei. Kaniw rui kata laupaengc thangc phay pat the. Kumna kata swluai the. Khoutei laupouc rui ngemei nunc ta tabui sw puni bo? Kamei guang a kaniw ta swluai puni, kumna mi lau tei baihmei nunc khang tii dat puni. Kummei thei mi nthanmei lat kabah hei tabui cho? Kaiswmei nunc rui laazihna ganv patloumei tau tei, nthuk liangmei tau tiguan the. Mi tau ruh khou bou kaipuimei puat puni. Khatni mi tau rui kaisimei thei, kata sim puatlou puni. Dinhpouc, nang nchumhmei lat dinc e twmei aniu thay e. Nang maansei zauc zaucna lat sa mak ge twmei aniu thay e. Maansei khang Ravguangc rui ningmei tei dinc e. Dinclou o. Rommei khang dih kha tii bammei hei riakdanv theilayna nchumh ni nchumh mak cho? Ramh thay o, Poubauhmei, nang ta man khang sw bam tuang e. Dandi siang kang khalian o. Mi khou naimei hei thow zanc khatni thow maengc cho? Kaisar! Kummei thei Kaisar tuang tei Kaisar khang tii tiu. Ravguangc tuang tei Ravguangc khang tii tiu. Mi khou tei nang tabui dau ni? Ntauh kaanv patmei twna kaumei khay lak makmei ngai ana guang the. Kumna kaanv patmei tak tu chamdanv khang Simon Peter lev John ta Jisu rui ndiulou the. Ai ryanramei ariu mak khou nangniw lev kaanv patmei tak tu tu ncham ni e. Kalam thu ai nangniw khou sa e, Ravguangc guangcdic khou mi kabah hei tii nthuihlou mak san ai mi hei tu dat ni tu ramh the. Nang ta thuanc ku e, Poubauhmei aniu Ravguangc, kandih kapwm tuang guangc, luai ryn khou kathai tii nthailoumeipu. Mi hei lana nangniw zang zan tho. Ravguangc guangcdic guang mak san ai luai ryn thai dui hei zang dat ni tu ramh the. Nang ta thuanc ku e, Poubauhmei aniu Ravguangc, kandih kapwm tuang guangc, kandih khou rui tak tu tiiloumeipu. Mi hei nangniw khang tiiloumei apumc the. Ata ningtowna mi hei taanv o. Mi buangc hei nangniw khang keyloumei latryan than tuang azei the. Tiki zauclo, ata zuanc tu nimei baanc mi kuak paeng khou ai lev bam e. Ravguangc rui dingloumei theilayna Meic Nac Mpouh tei thu thei puni the. Tiki kata zuanc tumeipu tei thu sansi e da. Kamei thow ta sa bam tu cho, than o. Poubauhmei, mi kiu thow cho? Ai nang ta mpatlou zat lak e. Nangniw pang khou daic liangmei tei alau liangmei kum nina e. Khatni kapi swmei tei siamruaimei kum nina e. Kalam thu thow tei daic cho? Tu khang dungc kaimei tei ni siamruai sw bammei ta cho? Dungc kaimeipu tei ding the cho? Tiki ai nangniw pang khou siamruaimei kumcna bam tuang e. Ata latzan sw bam khou nangniw ata bam duanglou the. Dihsin khang apu rui akhou ngamv tiiloumei kumcna, ai rui nangniw khou ni ngamv tiilou the. Apu guangcdic khou ai lev nangniw akuak paeng khou tu zang zam puni. Kumna Israel kaikhwang 12 ta sin khang guangc bam paeng nunc khou nangniw dungc puni. Kummei thei zuantumei mak ge. Simon, Simon, zauclo. Nangniw ramlum nchanna gehu ta katang kum, nangniw ta katang khang Seitaan rui Ravguangc khou neihran bam the. Tiki Simon, nang ramlum kacha mak khang ai huayneylou kan the. Kumna nang akhou guang dat pwkhou nang chana nunc ta titatlou nina e. Poubauhmei, nang lev kangkai khou tat khang khatni theiclou khang ai nang khou sa e, Peter, asei nrui khuak mak khou nang ata thay mak ge twna saliang kathumh puni. Nangniw ta syan khou phaythuap tiphum nganv diu pat khou tei ramh ga tuang nai bo? Mak ge, ntang mak tuang mak ge. Ntaw thu syan khou naimei ni khou naimei ni phung tho. Baeng saeng maengmei guay thiula zuanna liu tho. Ai rui nangniw khou sa e, nthanmei lat khou kata tualiamei pang khou chaklou e twna hylou e. Kumna alam khou hyloumei tei guang tangc puni the. Poubauhmei, mi khou hei baeng kanei nai the. Mi tei biu the. Gaanvdaih pey guang kariuna, akumhna Jisu ta sw ama nuh puni cho twmei kaniw kaphian the. Khoutei ziap 12 khou kazauhmei Iskariot twna kawmei Juda khou Seitaan gut the. Jisu ta nim khang gaanvdaih nunc lev kaphian the. Jisu Jerusalem patlouna huayney khang Olive ching thangc tat the. Nangniw nthiammei khou keylou mak khang huayney o. Juda rui Jisu ta dandi paek tamruh khang zuanc the. Kamei maansei guay paap khang theiclou nimei ganv guang the twmei Jisu thay the. Kumna kamei huayney the. He Apu, nang rui nuh e thei, mi buangc hei akhou rui lagatlou o. Kum e tiki, ai ningmei ramh e, nang ningmei de. Kumna tingkauh thangc rui baanchara kaina katang khalou the. Katuang talanv kandih khou zei swna nzuk kei the. Nangniw tabui swna zip bam cho? Thau tho. Nangniw nthiammei khou keylou mak khang huayney o. Juda. Nang mi nac mpouh ta kaputna chuan tu nina cho? Poubauhmei, mi baeng rui daw di kha cho? Guang tho, kata nim tho. Mi hei biu the. Charynmei tuang e. Ai meic biumeic dawmei thu kumna baeng saeng khatni thingun sina guang tu cho? Ai tingbi pum ravkai khou bam guang de, tiki nangniw ata nim mak ge. Tiki mi hei nangniw tuang ganv the. Zinghmei pumtan rui sinmei ganv the. Kata nim tho. Kata gak chui o. Rihmei nunc rui kata kaima khou zay gutna Jihudimei guang e twna sini the. Mi khou hei kum tuang suan nai the. Tinlou, tabui sw puni cho? Nang aniu ta gulou puni dei, guang le. Nang aniu ta gulou puni dei. Mi pu hei ni Jisu thei lei tatmei de. Twmei, ai kata khat sini thay mak ge. Ai kanei ta how kariulou de. Suanmei nang bangc nunc. Meic ganv khat ta ngang phaeng a zaumei kum bo. Nang ni kaniw pang gou kazauhmei khat re. Tiki ai thu ram e. Mipu hei Jisu thei lei tatmei the, lwmsi dat khang mak khe, kamei ni Galileemei e. Ta kan o. Nangniw sa bammei hei ai thay mak ge. Jisu karih patna Peter ta zauc adiang the. Asai nruai khwang mak khou, nang ata thay mak ge twna saliang kathumh puni twna Poubauhmei rui kakhou sa kanmei tei Peter ningtow the. Poubauhmei, ai nang ta mpat lak ge. Thei sini thei nchamni de twna sa kan the. Tiki ai nang ta mpatlouna, ai nang ta thay mak ge twna sa kan the. Nang latliammei, apu apouc nunc ta kuakloumeipu, nang kaniw ta lungpuam sini, nang kaniw ta sw maan mak ge. Kaniw ta nang nzianpui zaeng rui, khatni nang latryan suai makna, nang rui kaniw ta kuaklou the. Thow rui nang ta bai cho, dinc o. Dinc pat ro, thow rui bai dat puni cho? Thaek tho. Thaek tho ai sa the. Kata pei khou phungc guang tho. Ta tho. Jisu ta lat than khang gandai nunc tuang ravchapmei kariu the. Aniu khou sa o, nang Misia kiu cho? Ai rui nangniw khou sa tina, nangniw ata lwm ni tu ramh e. Ai nangniw khou latthan tini, nangniw akhou daw ni tu ramh e. Tiki ntaw rui thauna, Meic Nac Mpouh Ngamparymei Ravguangc baanzat khou dungc puni the. Kummei thei nang Ravguangc Nac Mpouh cho? Ai kiu the twna nangniw sa the. Mi tei sa khang thow rui kakhou ngam tiilou thi cho? Kamei kakhuay nai the. Mei kha sa sa nuh ki. Kamei rui samei aniu kahak sw the. Aniu kata Pilat khou phungc tat puni. Tat tho. Kumna Rommei guangc pang khou meic siliangmei, meic ching ching ta chauthakmei, Pontia Pilat khou kaniw rui kata zay ta the. Nangniw tabui kahawna cho? Mi lou thuan ganv khou hei. Mi zay mbiangpuimei ti hei aniu nim the. Kamei rui ravkai kaithiang khou katuang mi tiipat the. Kakhou tabui latzan kailou ni cho? Kata swluai o. Mi pu khuay ai how mak ge, kalam mak ge. Aniu kakhuay nim the. Guangcdaihmei khang dih kha tii mak khang kamei sa the. Kamei hei Messiah the. Guangc the twna sa the. Guangc e. Nang Jihudimei guangc cho? Nang samei ta the. Kamei Galili khou rui khou the, kamei ntaw hei khou guang the. Galili khou? Mipu hei Galilimei cho? Kummei tei Herod rui sin kandi tho. Kamei Jerusalem khou bam di hei, bam mak de. Kata Herod khou laa ta tho. Nang thow e twna nang sa tu cho? Nang ziam nunc kiu thow thow cho? Nang sinmei taanv ta e twna meic mpeyna sa e. Akhou ramh khat lialou o. Poubauhmei, kamei meic guayna ta sw kasi the. Kamei karana kata guangc e twna sa the. Mipu hei guangc e a? Guangc. Kata bai o. Kata Pilat daeng thangc zay ta tho, mi hei katuang ramh de. Mipu hei theibuimei khuay mak e. Kumna kata tii kathamna mpatlou dini the. Mi kaanv patpui ngai khou aniu mei akhat ta patlou nimei tei Barabbas ta patlou o. Nguay. Mipu ta swluai o. Nguay, Barabbas ta patlou o. Nang, nang, kata bai o. Kata zay thau o. Jisu ta chauthaeng nina de twna kaniw kasang patna kau bam the. Kumna Jisu ta swluai khang Pilat rui latdanv pat the. Rih thauna meicdauhmei zaeng rui kangkai khou lou bammei, kaniw rui naimei Barabbas ta patlou the. Jisu ta chauthaeng khang tii pat the. Nang, nang zanc thow cho? Kurenimei Simon e, kaipouc. Hei khou guang o. Riang tei dan tap tho. Aniu nang khang kap e, Poubauhmei, aniu nang khang kap e, mi hei zang o, zang o. Poubauhmei, zang o. Jerusalemmeipui nunc, akhang kap riu. Nangniw khang kap o, nangniw nac nunc khang kap o. Thingringhmei khou sini, heikumhmei thei theihmei khou thu akumh puni tha. Nang ta Ravguangc rui nkhavlou diu. Aniu nang khang huayneylou puni. Tat kanu! Mi khou lou kai tho! Tat tho! Katum o! Katum o! Tau nang tat tho! Than diu! Tat o! Katum o! Katum o! Tat tho! Tat tho! Tau nang hung tho! Tat tho! Mi rui sw tho. Hei zauc kai thau tho. Nang mui hian tho. Riang pat ro. Apu, kaniw ta kuaklou tho. Kaniw sw bammei kaniw thay mak ge. Kamei meic kai tei thu gulou the, karana kata gu kan di tho. Karana kata ni gu kan di tho. Nang tuang charynmei taanv kiu lialou zau o. Nguay, nang rana gu tho, nang Messiah thei. Thei zauc khou rui kai tho. Mi hei kagunc kaga naimei phey di the, nsa phey ramh the. Ai sa puni, mi hei rui sanzauc khou. O, nang san gay the. Mi hei rui nang tabui sw nina. Mi hei Jihudimei guang e twna theichauhpih khou dalou the. Nang Jihudimei guang e thei, nang rana nang ta gu tho. Nang Messiah ramna cho? Nang rana nang ta gu tho, anei ta ni gu tho. Nang Ravguangc ta ping makna cho? Anei khou kumcna Kakhou ni thei latzan keylou the. Kamei thu kakhuay mak ge. Ata ningtowlou o, Jisu. Nang guang tu pwkhou. Ai nang khou sa e. Asei Paradise khou nang ai lev bam puni the. Ntauh kalanv de, kumna mi ramv kapwm tei ganv dak kathumh zing the, tingzin ganv dak kathumh nganv. Ravkai tuang khamthing phey kachung khou rui siat padat kei the. Apu, nang baanc khou abumaengc tiilou the. Mi pat kamei guay tei rihpy tei howna, kamei Ravguangc hym thuanna sa the. Ravguangc hym daic diu. Kalinga kamei hei ravchaptatmei mei e. Ravchaptpey khou kazauhmei ravchaptatmeipu, Jisu ta swluaimei taanv khou nuhlou makmei Arimathea Joseph rui Pontia Pilat khou Jisu pumc neina, Sabbath kahouh mak khou, neih nai khou mbeih nam khang sw the. Aniu Poubauhmei pumc khou lou khang maruai khatni thauh nai the. Ai nkhavlou puni, tiki katumc tho, Sabbath guang puni the. Nai nai khwan zing, kaniw rui chamdanvloumei maruai phungc a tarou khou guang the. Tarou khou rui ravkham tau luangc palou bammei ta kaniw how the. Tiki kaniw gut pwkhou, Poubauhmei pumc thu ta kan the. Ta Tabui swna nangniw theihmei pang khou ringhmei ta phu bam tu cho? Kamei mi khou hei bam mak khe, kamei thau kan the. Meic Nac Mpouh ta paapcmei nunc khou tiilou puni, chauh thangc puni, kumna neih thumh nungc thau dat puni twna kamei Galili khou bam khou saloumei tei nangniw ningtow o. King o, tau thei lungc patlou the, aniw kalungc gut the. Kumna Poubauhmei pumc tei tat kan the. Tabui, Poubauhmei pumc tat kan the. Kumna aniw khou ganei lialou the. Baanchara kanei chan channa, neihmei kumcna, aniw khou sa the. Tabui swna theihmei pang khou ringhmei ta phu bam cho? Mi hei kaling the. Aniw laalum o. Aniw laalum o. Aniw kaniw ta how the. Nangniw ni tatna zauc tho. Tarou tei karaeng di the. Poubauhmei tat kan the. Peter, aniw ta lwm o. Jisu kaziap ganv nei khou lialou the. Kanei neihlana baihmei nunc daeng khou guang dat the. Poubauhmei ringcthau chang the, kamei Simon khou lialou the. Anei kata thay mak khwan e. Chang khou ta bam khou. Kamei ntianbi bak pwkhou anei kata thay the. Kamei tat bam puni twmei lwm mak ge. Nangniw khou chuzaenghmei nai diu. Tabui swna lung katuak bam cho? Tabui swna nangniw lungning khou lwmsimei nai bam cho? Zauclo, abaanc khou, aphay khou, mi hei ai de, zauc tho. Ata kahi o, nangniw thay puni. Ai kumcna bumaengh thu katei karou mak ge. Ai nangniw lev bam khou salou kanmei tei the. Twmei thu, Mousi riakdanv khou, muhzwng nunc khou khatni kalumlu khou alam khou hyloumei guang tang ni tina the. Hyloumei kiu mi hei e. Messiah ryanramei ariu puni. Kumna neih thumh nungc ringcthau dat puni. Kumna kazanc khou lunghlaicmei khatni paap kuakloumei cham zaat guayna khou dinc puni. Jerusalem khou rui kahowna mi guay hei dinc pat nimei nangniw the. Apu rui nriakloumei tei ai rui nangniw khang tiguang puni. Tiki pumtan tikeylou mak san, nangniw kaidai khou nkhwan bam o. Poubauhmei rui suaihiamlou diu khatni gaeklou diu. Tingkauh khatni kandih khou ngamv guayna akhou tiilou the. Kumna tatna zaat guayna khou nchamlou o. Kaniw ta Pu, Nac, Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou duiluplou o. Ai rui nangniw khou dincloumei guay piu khang nchamlou o. Zauclo, kandih luaimei nganv ai nangniw lev bam tan tan bam e. Paapcmei ta gulouna Ravguangc khou phungc guanglou dat khang Messiah ndiu guang puni twna muhzwng nunc rui nthanmei lat khou hylou e. Jisu hei nrialoumei guloumeipu kiu the twmei kapanty khou rui lialou the. Liuchang akhat kapumc nritna mpouh puanc puni twna muhzwng Isaia rui hylou e. Kumna Ravguangc pumtan rui liuchang Meri kapumc nritna Jisu puanc the. Nthanmei lat khou hyloumei kumna, charynmei napuan khou kamei puanhmei hei rui kamei hei Ravguangc rui Kanac Mpouh twna kawmei Messia the twmei Ravguangc rui lialou the. Meic nunc rui Jisu ta how pwkhou, kaniw Ravguangc lwnlung khatni kapumtan how the. Kamei rui nawmei nunc ta tigaylou e, khatni kaniw paap guay kuaklou e. Kumna kaniw khang tingsaeng guangcdic khou laa gutlou e. Jisu maansei katana khang kapanty tiipatna theiclou e. Kamei theihmei ta ngamna ringcthau dat the. Apanty tiipat khang khatni laadat khang angamv nai e twna Messia Jisu rui sa e. Muhzwng nunc rui hyloumei guay, Jisu panty rui tiguang thuilou the. Kumna Ravguangc lat hei suai mak ge khatni kalai mak ge twna lialou the. Jisu hei Ravguangc lat re. Ravguangc rui kata Jisu khou rui meic nunc khou lialou e. Jisu guangmei hei aniu khang padikmei panty tiilou khang e. Ravguangc rui nganvmei khatni ntumei swna damclou e. Tiki kanei Ravguangc ta lwm makna kalatdanv liam the. Meic guayna paap taanc the. Kumna paap taanv thay thu theihmei e twna nthanmei lat khou hylou e. Paap taanvmei nunc Ravguangc khou bam nuh mak ge. Abraham nac mpouh phaan theiclou khang Ravguangc rui lauziu si tiimei kumna, Adam kikta guay phaan Jisu ta Ravguangc rui ndiu guang the. Mi hei, Jisu rui lwmlouna kakhou tiigutloumei guay Ravguangc pam khou guang khang e. Hei zaeng rui, Jisu thei laymei guay, meic kuam khou rui duak patna Ravguangc lev tingsaeng lungc puni the. Kamei rui kaziap nunc khou sa e, lunghlaicna kakhou guangmei guay paap Ravguangc kuaklou e twmei chamv kandih kapwm khou meic nunc rui azanc khou dinc puni. Nchumhmei dinclou khang, khatni Ravguangc chaeng khou tat ngam khang, pumtan tiilou khang, Bumaengh Nthanmei tiilou puni twna ni dinclou e. Paapmeipui ganv khat lunghlaicna Jisu thei lay pwkhou, Jisu rui kakhou sa e, Nang paap guay kuaklou the, nang ramlwm rui nang ta gulou the. Aniu Ravguangc ta nzian changpui ganv khou, Ravguangc rui aniu paap kuaklou the twmei Jisu rui sa e. Kathei lay khang Messia Jisu rui meic nunc ta kau e. Jisu thei lay nimei nunc mi lat hei sana kakhou guang nuh e. Pu Ravguangc, nang hei nchumhmeipu e. Nang ata nzianmei khang thuanc ku e. Ai nang latdanv guay liamna lungclou kanmei khang alung kabiu the. Akhang rui thei chauc khou theiclouna ringcthau datmei Jisu ta ndiu guangmei khang ta thuanc ku e. Apaap khang rui kamei theicloumei khang rui thuanc ku e. Ai nang chaeng khou tat ni the. Kumna Jisu ta ata guloumeipu khatni Apoubauhmei swna ai laalou the. Apaap guay kuakloumei, khatni nang guangcdic khou nang lev tingsaeng bam khang ata kauloumei khang rui thuanc ku e. Ata bam duanglouna akhou nang chaeng dinclou khang Bumaengh Nthanmei akhou tiilou khang ai nai e. Alung kapwm rui nang ta nzianna, nang ta tipianna lungc ngam khang kamei rui akhang pumtan tiilou khang nai e. Mbaanv kapwm khou meic nunc rui nang ta thuanc diu. Amen. Jisu rui kathei laymei nunc lam khou sa e, Alauziu nunc akhwan sw e, ai kaniw ta thay e, kumna kaniw athei lay e. Jisu thei laymei guay guang kariuna, tingmik pum kaniw kalam khou ra e. Nthanmei lat khou hyloumei kalat kathay e, kaniw Jisu thei lay nzei khang karam e, khatni kaniw meic nunc khou Jisu lam dinclou e. Kaniw khou tiiloumei Ravguangc Bumaengh rui kaniw ta zaylou e, khatni kaniw khang pumtan tiilou e. Kamei tingkauh ku makmei hu khou, kaniw khou heikumna saloumei ta kaniw ningtow bam e. Tingkauh khatni kandih khou ngamv guayna Ravguangc rui akhou tiilou the. Mi zaeng rui kandih luaimei nganv ai nangniw lev bam e.